Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Элькунлэн азьмуртэз Александр Соловьёв Ува но Эгра ёросъёсын ужаз. Выль ФАП-ез но фермаез учкиз. Озьы ик пумиськылӥз пияла поттонъя заводын ужасьёсын. Эмфорум ортчиз Яр но Юкаменск ёросъёсын. Отчы элькунысь поликлиникаосысь эмчиос вуылӥзы. Нунал ӵоже 300-лэсь трос адями эмъюрттэт басьтӥз. Удмуртиысь спорт амалэн ветлонъя спортсменъёс Россиын нырысетӥ луизы. Та нуналъёсы Костромаын дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёслэн финалзы ортчиз. Туннэ Александр Соловьёв Москваын ужаз. Шоркарын со федерал кивалтэтын но Россиысь азьмуртлэн администрацияз пумиськонъёс ортчытӥз, ивортэ улосвыл кивалтӥсьлэн пресс-службаез. Шаерысьтымы сӧсыр нылпиослы тазалыксэс юнматонъя центр пуктон ужъёс азьланьтӥськозы. Коньдонэн ужпумъёс сярысь Элькун тӧро Россиысь ужъя но меръюрттэт сётонъя министрен Максим Топилинэн кенешиз. Со сяна, Александр Соловьёв инкуазь узырлыкъя но экология министрен Сергей Донскоен улон интыосын ву сётон но Удмуртиысь нюлэсъёсты уже кутон но утён ласянь кун политикаез быдэсъянъя ужрадъёс сярысь вераськиз. Нош толон Александр Соловьёв Ува но Эгра ёросъёсын ужаз. Ува Токля гуртын выль ФАП усьтӥськиз, нош Пӧршур Токля гуртын выль ферма. Озьы ик тӧро пумиськылӥз Факел гуртысь пияла поттонъя заводын ужасьёсын. Соос куризы азьмуртэз чагыр эстӥськонэн кылдэм югдурез сэрттыны-пертчыны. Светлана Добрякова пыр-почгес вералоз. Тылъёсты шокатӥсь аппарат, электрокардиограф. Таӵеез Ува Тукля гуртысь медпунктын ноку ӧй вал. Выльдӥськонъёслы гуртоос шумпотэмын гинэ ӧвӧл, паймемын но. Уката ик азьвылэз ӝыны дауръем медпунктсы син шорын куашка ни вал. Сылӥз но со гурт пумын, нош таиз гурт шорын. Таӵе ФАП-ъёс берло аре быдэс элькунамы ӝутӥсько. В системе здравоохранения для нас очень важно сейчас это строительство ФАПов. И мы запланировали в течение 2-3 лет построить 75 таких ФАПов в наших муниципальных районах, поселениях. И если не хватит, если не хватит, мы будем продолжать эту программу. Мукет программалэсь улонэ пыӵамзэ чаклаз Элькун тӧро Пӧршур Тукля гуртын араз миллион тонна йӧл кысконэз. Отын ужаны кутске выль ферма. Ӝоген татчы пырозы ини выль улӥсьёс, кысконо скалъёс. Соос думылытэк улозы. Тол но, гужем но одӥг интыын. Возьвылъёссы гуртлэсь палэнын, нош кулэ луиз ке, басьтэмын ини нимысьтыз электропастухен загонъёс. Татын луоз 400 йыр скалъёс кысконо маръёс ке, и всего кык дояркаос луозы. Ну, ещё подменной. И малпасько, та дворец пуктыса, дойной, это, кыскись скалъёсыз но можно больше карыны, и кыдё больше производительность луоз. Туннэ «Рико Агро» огазеяськон 8 тонна пала йӧл кыске. Кылем арынлэсь лыдпусъёссы тросгес ини. 1700 сюро пудо пӧлысь 640-эз кысконо скалъёс. Выль ферма бадӟым луонлык сётоз эшшо но табышез йылтыны, пусйиз Элькун тӧро. Туннэ Ува ёрос йӧл кысконъя шаермыя ньылетӥ интыын, араз 900 тонна йӧл люкаське. Огъя элькунын туэ 44 выль фермаос ужаны кутскозы. Со понна 3 миллиард уксё кулэ. Со коньдонэз одно ик шедьтом, шуиз тӧро. 15 иськем чагыр эстӥськон нуись гумы Эгра но Балезино вискы кыскыны куро «Факелысь» пияла поттон заводын ужасьёс. Куд-ог шугъяськонъёс гуръёсты кулэезъя уг шунто, нош соос пушкын 1500 градус возиськыны кулэ. Кышкытлык вань, завод уз возиськы шуыса. Нош «Факелын» улӥсьёслы со валтӥсь ужан инты луэ, отын 550 адями тырше. Гуртъёслэсь сюлмаськонъёссэс Александр Соловьёв эскерыны оскытӥз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын кӧс гужемен валче ялэм шуэрес учыръя режим дугдытэмын. Тодады вайто, шуэрес учыръя ялэм режим 1-тӥ куарусёнэ юнматэмын вал. Кӧс но пӧсь куазен сэрен ыштонъёсты берыктон вылысь со кутӥськиз. Чакланъёсъя, элькун 100 сюрс тонна ю-тысь тырмыт ӧз люка. Ялэм режим федерал бюджетысь компенсаци басьтыны луонлык сётэ. Нош бакча сиён будэтӥсьёс федерал бюджетысь емыш возён интыос лэсьтыны юрттэт возьмало. Туэ шаермы та ужпумъёслы 30 миллион манет басьтыны быгатэ. Можга ёросысь Заря гурт возёс федерал юрттэтэз возьматэк емыш возён инты лэсьтыны кутскиз ини. Выль куронъёсъя лэсьтэм хранилище будэтэм ваньбурез быдэс ар ӵоже вузаны луонлык сётоз. Милям одӥг хранилищемы вал, но со, кызьы шуод, азьло дыре лэсьтэм мар ке, отын номырез но ӧвӧл. Ну и пичигес но со, нуналлы малпаським но, луиз возможность город пуме, ми паладен куашкам завод вал, ми со заводэз басьтӥм цехъёссэ, отын бадӟым цехез, отын номырез но ӧвӧл ни, ми сое али лэсьтӥськом хранилище, липетсэ тупатъям, али административный зданизэ тупатъяськом, отчы малпаськом магазин усьтыны. Эм удысын туэ трос гинэ проектъёс улонэ пыӵало. Ёросъёсын ФАПъёс усьтӥськыло, ӝог эмъюрттэт сётонъя автопарк выльдӥське. Ар кутсконысен 35 выль автомашинаос ёросъёсы кошкизы ни. Ӝог юрттэт сётонъя службалэн автопаркез чырмыт выльдӥське. Ар кутсконысен коньывуон пумозь 100 пала ӵыж выль автомобильёс ужалозы ини. Ар пумозь 125. Озьы 95 процентэзлэн ӝог юрттэт сётонъя бригадаослэн автомашинаоссы луозы. Яр но Юкаменск ёросъёсын улӥсьёс доры Ижкарысь эмчиос вуылӥзы. Элькунлэн уйпалаз тазалыкез эскеронлы сӥзем эмфорум ортчиз. Нунал ӵоже 300-лэсь трос адями пӧртэм пумо ӧнерчиосын пумиськылӥз. Соос пӧлын сюлэм, син висёнъёсты эмъясьёс, терапевтъёс, онкологъёс но мукет ӧнерчиос. Нимысьтыз саклык пиналъёслы. Ярын ортчем форуме вуылӥз Александр Бекузин. Ярысь лулчеберетъя юрт ӵукнаысен ик калыкен тырмиз. Эмчи доры сюрон понна одно ик гожтӥськоно, тросэз дыртэ. Угось куд-ог специалистъёс ярын ӧвӧл. Милям кардиологмы ӧвӧл. Соин мон татчы. Ижкаре со понна ветлоно? Да. Туж кыдёкын, кыдёкын. 4 час ветлоно Ижкаре. Одӥг лыктэмен адямиос кӧня ке эмчи дорын эскериськыны быгатӥзы. Сьӧразы кулэ луись оборудованизы ваемын, юртын ик лаборатория ужаз. Кардиолог доры куизы, в основном. Каль урод мышко вал. Пазьнал садок борды ветлыны, маке йыры берен кутскиз, мопы. Маке неладно, кардиологмы ӧвӧл. И мар кари? Проверить ортчи, терапевтъя ветлӥ. Вир басьтӥзы чиньыесь. Тань психолог доры ветлӥ на. Татчы пе лыктӥ, кардиолог доры. Эмчиос дорын эскериськон сяна, Кун Кенешысь депутатъёс тазалыклы сӥзем лыдӟонъёс ортчытӥзы. Ӵапак удмурт парламент тазалыкез утёнъя министерствоен ӵош радъяло та форумез. Ужрад улсын ик «Кизилиен зарядка» нимо аспӧртэм пумиськон ортчиз. Яр но Юкаменск ёросъёсысь калык доры элькун поликлиникаосысь ӧнерчиос вуылӥзы. Таяз радэ нимысьтыз саклык висъямын вал нылпиосты эскеронлы. Сегодня здесь такой хороший медицинский альянс, потому что работают доктора из Яра, из города Глазова, и 19 специалистов, врачей, приехали из республики. Ну и самое главное, приехал наш детский диагностический центр. Тазалыклы сӥзем вуоноез эмфорум ортчоз Вотка ёросын. Куинь ар ӵоже со 14-тӥез пумиськон луоз ини. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожысь ветеранъёслы но соослэн палкышнооссылы элькун бюджет нырысьсэ коньдонэн юрттэт висъя. Ваньзэ вылзэ 13 миллион манетэсь люкылыны кулэ. Программалэн сыӵе куронэз: коньдон кие уг сётӥськы, со лэсьтӥськисьлы вуэ. Уксёен корка пушкын выльдон-тупатъян ужъёсты быдэстыны луоз. Шуом, укноосты, ӧсъёсты вошъяны, гурез, электропроводкаосты тупатъяны. Туннэ нуналлы 130 пала семьяос со уксёез кутӥзы ини. Нош со 5 миллион манет. Эшшо люкылоно на тямыссэ. Ёросъёсысь мер юрттэт сётонъя ёзэтын куриськонъёсты возьмало. Ватсало на, юрттэт чакламын улон интылы сертификатэз басьтымтэослы гинэ. Россиын улӥсь пӧртэм выжыысь калыкъёслэсь туала литературазэс антологиосы люкалозы. Проект улсын ньыль бадӟым бичет поттыны чакламын. Со нимысьтыз проза, поэзия, драматургия но нылпи литературалы сӥземын луозы. Нырысетӥез антологие кылбуръёсты люкалозы, отчы элькунысьтымы вить вылӥ дунъям авторъёслэн ужъёссы пырозы. Соос пӧлын Василий Ванюшев, Сергей Матвеев, Пётр Захаров, Татьяна Чернова. Соос пӧлын али ӝужась егит кылбурчи Анастасия Шумилова но. Пусъёмы, ӵапак Анастасия али удмурт кылбурчиос пӧлын выль ӧрлы кутскон сётӥз. Сое тодосчиос интеллектуальной поэзия нимало. Азьланьтӥсько ужъёс кыкетӥ антологиез дасян бордын но, со нылпи литературалы сӥземын луоз. Асьмеос чик тодмо ӧвӧл туала коми литератураен но, туала мордва литератураен, мар кыдёке мынонэз асьме палан улӥсь калыкъёслэн литератураенызы но. Соин сэрен 59 калыкъёс, кудъёсыз уло Россиысь Федерациысь, мылкыд кариськизы та антология лэсьтон борды пыриськыны. Оскем потэ вылэм, та антологиосты дасям бере асьме элькунамы но тросгес саклык висъялозы удмурт литератураез ӟуч кылэ берыктон вылэ но. Егит гожъяськисьёслэн ужъёсынызы тодматскыны луоз мукет бичетын. «Ингож» нимо выль удмурт книгаын. Отчы пыртэмын 20 пала авторъёслэн ужъёссы. Быдэс ар ӵоже соос литература студие ветлӥзы. Совето Союз вакытэ тросэз удмурт писательёс гожъяськыны быгатонлыксэс кӧдатӥзы литературной студиосын но кружокъёсын. Берло сыӵе огазеяськонъёс шаерамы ӧй вал ни. Туалазэ кружокез радъяны кичӧлтӥзы «Удмурт дунне» газетын ужасьёс. Егитъёс толэзьлы быдэ писательёсын пумиськылӥзы, ӵош эскерылӥзы ужъёссэс, соослы дунъет сётъязы. Егитъёслэн ужъёсынызы поттэм «Ингож» бичетэ пыризы проза, поэзия, критика но кема возьмам драматургия. Пыртӥм не просто ог кин но авторез кутыса, ведь а кин милям именно студие ветлӥз, кинлэн произведениосыз вот луэ ни шуыны, тани та литературалэн азьлань сюресэз. Асьмелэн татын Ижын егитъёс литератураез асьсэос лэсьто но, ведь асьсэос кыӵе ке но литературной ужрадъёс но ортчытъяло, озьыен, со кыӵе ке но улэп макет. Удмуртиысь спорт амалэн ветлонъя спортсменъёс Россиын нырысетӥ луизы. Та нуналъёсы Костромаын дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёслэн финалзы ортчиз. Удмурт Элькунлэсь данзэ утизы куинь нылъёс. 10 иськем дистанциын вормисе потӥз Ижкарысь гурт удысъя академиын дышетскись Юлия Турова. Макем ӟырдыт вал нюръяськон, тодӥз Светлана Вахрушева. С коленочки не поднимая, от таза движение. Юлия Турова спорт амалэн ветлонэ сюриз шӧдтэк шорысь. Озьы ик нылашлэн лушкем малпанъёсаз но ӧй вал: 19 аресаз дуннелэн кубокез понна ӵошатсконын вормисе потоз но спортъя калыккуспо классъем мастер ним басьтоз шуыса. Кыдан, будон сюрессэ Юлия али шумпотыса тодаз вае. Нырысь ветлыны кутски школа понна гинэ. Собере монэ шедьтӥз тренер Екатерина Витальевна Ежова, республиканской соревнованиосысь. Собере тани Россие кутским ветлыны. Ну, лэсьтӥ мастерез и, ну, втянулась со ходьбае. Юля 10 иськем дистанциын нырысетӥ вуиз ке, эшез Анастасия Калашникова куинетӥ. Оглом таяз сезонлэн берпуметӥ ӵошатсконъёсаз нылъёс вылӥ быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Тужгес ӟырдыт нюръяськон пуромиз финиш азьын, тодаз вае спортсменъёслэн тренерзы. Шумпотытӥз, конечно, Юля. Со, этот, сразу нылъёсты ӧз сёты соослы кошкыны. И куке соос кык кузя кылизы, конечно, одӥг ныл вал, со туж титулованной, со ветлӥз, со Смердова Яна Пензаысь, со ветлӥз юношеские Олимпийские игры. Вот, куке соос ӵош кылизы, мон кышкай. Удмуртиысь нылъёс Россилэн огазеям командаяз сюризы. Али сильвирзэс кӧдатонлы саклыксэс уг кулэсто. Егит студентъёс вуоно арын ортчоно дунневыл универсиадае дасясько. Озьы ик нылашъёс Европаын ортчылӥсь ӵошатсконъёсы, соревнованиосы пыриськыны кандидатъёс. Светлана Вахрушева, Марина Азябина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Выльёсыныз иворъёсын тодматом ӵуказе. Ӟеч луэ.